Morning live sa ta. Kami yung iyang kuan ba? Sa kuan bitaw. Bigan bitaw niya sa t-shirt, sport piece ba? Sudan ko kuan ba? Kani. Yo. Muna uniform sa Santiago Agusan del Norte ang estudyante. Tao daw ni Juan Liugan Sudan ko. Diskartingan na rin. So, ando na rin. Good morning. Support sa nato ni kay Juan. Ay, magtabok ka. Support. Still number of feeling now. And we go down. Kan mo mo isumpay dira mo din mo taon sa yang kuan bitaw yang liugan painanin ni yang resulta na liugan man liugan dayon dire ni may taod dire mo ni yang liugan dire ni may taod so ani on rin siya dire ni may taod sa iyang abagahan kani mo abagahan mo ni dire touch din mo din dayon sabay niyo ba taon sa machine lisod pa ko ani pero maka-adjust man kadugay mo ko pod daga na to ang akong pamagian di lang ko mag-inag sa kuan likod di sana ko inaton pasabay ra ba taon ambot mo perfect ni pagkataon na karon testingan lang tanawon lang. Sakto mo bulig sukod. So, ano niya, tanahan to sa resulta ni. Ay, luag, di ba? Murag law-law, di ba? Saan na yun? Inaton mo. Ate? Ay, lagi ko. Ate? Lisod ba eh? Di? Ibawan na nila. Okay. Ano pa kaya? Sama akong eyeglass. Muna na iyang kuan. Outcome. Dara nakuha siya. Muna ni. Yan liog. Sulog na to. Yung buntag diha sa tanan. Okay ron din. Thank you. Okay. Padayon.
may tag-maintain ng trabaho. Oo. Kaya siya ma-maintain siya. Teacher, bagid na ako. Ano mag-okay mo pa teacher na? O saya ka na siya di kay na. It is we sing holy is the Lord. Unto God be all of the praise. Unto God be all of the praise, for He has done great things, and forever He will be to you. Katagmata ko lagi. Kamu nak bisa? Nana takut dulu kau? Apa kalian dulu? Belongs to you, our God, for you are holy, mighty, clothed in majesty. Holy. Our God is risen, He is alive, for He had won the victory. He is on high. Our God is risen, He is alive. All the glory, honor belongs to you, our God, for you are holy, mighty, clothed in majesty. Still take my pain, turn the morning into dancing. Joy.
Nothing can separate. And even if I run away, your love never fails. I know I'd still make mistakes, but you have new mercies for me, and your love never fails. Chorus. You're still the same through the ages. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. Now when the ocean rains, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails. You make all things work together for my good. Oh, you make all things work together for my good. Work together for my good. Small na. Yate, yun si Yogong Kabayo. Oy, uy, Yogong I've been Kabayo. held and Oy, Yogong Kabayo. Hey, sabi si Yogong Kabayo. Oy. Wala ka na ito. Ayun. hello, kumusta mo diya? Unsa atong lingaw ron mga ginabuhat nato diya? And I give up forever to that you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I've never Sir! Sir! Oh, and I don't wanna miss you. And all I can taste in this moment, and all I can breathe is your light. Yogong Kabayo. So when sooner or later it's over, I just don't wanna miss you tonight. Chorus.
Sakit ng tutulan. Yeah, don't want to see me. Yes, I think that they'd understand. Whatever place meant to be broken. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I'm staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love that ever caused the pain, and the pain was different kind of pain. I'm going home to the place where I belong, where your love has always been enough for me. Sid, hi, David Tapro, hi, say hi, hello. Hello, David Tapro. Shout out sa imo. What's up? Shout out ka sa imo ano? I'm not always being the best man and friends for you, but your love remains true, and I don't know why. You always seems to give me another try. What happened? What happened, Bella? Hello. God give me you, show me what's real. There's man to dungeon. It's me. From the ashes we rise to beautiful life. Everything is brand new. Yakot, yakot, yakot. Hirap ba? Maghirap ba? Naku, yakot. Oh, Yakult. That is Yakult. Oh. Say hi to my viewers. Hirap ba magtahi?
ano din naman, video. Pero, lumipas din yung mga panahon, masanay ka din. Lilipas din yan. David T. Pro. Masasanay ka naman lang din. Darating din ang araw na tayo'y babagang This is subscribe and channel. manlalabo ang Paano ko mo cellphone? Ayaw ka nag-live ako. Like, Nag-live ako. paano ko? Kami class, wala nga kami klase. Uy, Ay, to papasilpon, napapasilpon. Papa! Na silpon, papa. Nag-live man ako. Oy. I was born it. Nag-live man ako. Michael. Nakuha akong asira ay silpon. Nag-live man ako, ha? Nag-live man ako. Paano ko? Later. Ay! Oh no! Later ka, pag-play ng Migo ka, Migo. Mag-play. Aray! Oh no! Agay, sakit mo na ka. Ayaw, kay Nay nagtanaw. Yummy, go. Oh, play mong Migo. Play. Dance with me under the diamonds. Come kiss me sober and go. Cause you say that I will lose you, but we can't predict the future, so just hold on like you never let go, yeah. If you ever move on without me, I need to make sure you know that you are the only one I'd ever love. Yeah, you. If it's not you, it's not anyone. Looking back on my life, you're the only good I ever done. Yeah, you. See you next time. David T. Pro. Thank you for having here. Thank you for watching. Anong ginagawa mo? Anong ginawa mo ngayon? Ha? Bye-bye? Okay. Thank you. David. Ambot yun sana? David T. Pro. Taga-asa ka? Ay! Bye, kuya. Taga-asa ka? David T. Pro. Taga saan ka? Visayas, Visayas. Tagalog pala ka. Oh, Bisaya pala ka. Visayas. Oh, Cebu deh, Cebu. Sakto. Cebu. Guys, kapoy. Saan ka sa Cebu?
Ilunggo dahil siya dahil. Ilunggo. Ilo. Ha? Ilo. Oh, apple na. Apple. Di ba pag Ilonggo, Tagalog mo na may kuno? Ha? Negros ako. Negros. Negros Occidental, Oriental. Negros. Bayan, laki. Ha? Babae ka, laki, babae. Negros ako. Pila edad nimo? Male. Mahilig po ka magtahi dahi tahi. Pila edad nimo? Gusto ka mag-cut-on ani? Ha? Ano? Ay, Tagalog eh. Mag-ano, mga kon. One? Ha? One? One mo edad? Ilang taon ka na? 13 ako, 13. Ah, okay. 13. Bata pa dahil, bata. Bata pa. Maglaro kayo nito, oo. Hindi, 13. Grade. Ay, grade. Ha? Small. Uwang man. Sinay kon. Sige, upo na ka ha. Grade 6 pa lang ako. Ah, okay, grade 6. Grade 6. Mag-grade 7 ka. Sa sunod. Sir, sa mga Nice. Oo. Sige, sige, kubog. Grade 6 pa siya. Bata pa rin, bata. Naro? Naro isa ko? Akin mo. Magkape muna tayo, guys. Kape muna tayo diyan. At tayo dalawa maghasik ng kaligaya. Tawan mong small. Ang unang salita, ako ay handa ng tumapat sa limutan. Wala man. Ambot lang. Napasiguro rin mo putay. Tapos na ang paghihintay. Nandito ka na, oras ay nainis magdaan. Silasan bawat gunita, para bang tayo'y di natatanda.
Dito ako sa ano? Mindanao. Santiago, Agusan del Norte ako. Gusto sana kitang bigyan ng ano, yung jersey ba? Or kahit t-shirt man lang. Pero layo mo pala. Padala. Diante no, diante. Hindi. Layo mo pala. Sige lang. Baka sa sunod. Ito yun o. Hindi nakapatong. Oh. Tapos ha? Ah. Tayo ni. Beautiful Savior, God of the Majesty, my risen King, Lamb of God, holy and righteous. Oh, creation bound to bring you praise. Oh, creation to worship you. How beautiful, name above every name, exalted, risen King, how wonderful, how beautiful. Hinuman ra yan. Ang atong kuan, gihimo nga t-shirt. Naragid ang iyang resulta. Nara. Ano yun siya. Kaya masayop kung kagtaod po daan eh. Mag-ana o na. Mag-ana dito. Okay ra po siya na ano. Okay lang iyang templada. Pero meron naglisod, gawing paglisod na ako ano eh. Anak ko harap ko sa kadugayan. So, maura to do. Daghang salamat sa pagtanaw. O, para magbabay na ta. Salamat David T. Pro. Shout out sa imo.